Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum lôn bansigom donya Aceh nyang berbahagia, kamoe dari Rumoh Produksi Kartun Animasi Aceh meupeuturi bak gata peumain-peumain di dalam filem kartun Aceh. Nyang keuphon, nyoe kheueh Abang Prah. Abang Prah adalah ureuëng raya ôk, raya haba, raya mbong, haba meukajiprah, raya that prah haba. Beurikut jih, nyoe kheueh dara putéh licén bungong gampông, Saudah. Saudah sidroe aneuëk meutuwah, contoh teuladan keu dara jameun jinoe, jeuet keu rebutan peumuda gampông troh bak ureuëng tuha. Wow, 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 wow. Saudah. Dan nyang nyoe adalah Nek Banta. Asai dari Banda Aceh, masa Beulanda geumeuranto keunoe u gampông Buloh Cut. Peran-peran aneuëk miet nyang keuphon adalah Sidon ngon Sidin. Sidon bhok akai gét that meupilok, seudangkan Sidin aneuëk miet teupat meunan. Dan beurikut nyoe adalah Mak Asan. Mak Asan ureuëng beu-o-beu-o leubon. Jadi, keusimpulan jih, Mak Asan adalah ureuëng ngeut-ngeut-ngeut-ngeut ujong. Mak Asan, Mak Asan. Oh, Mak Asan. Oh, Mak Asan, oh. Minah inan na. Kaseb, kaseb. Giliran gob teuma jinoe. Jih, ka gurai Mak Asan. Pak Geuchik, niu minah si Mak Asan siat, ngat tahôi peumain laén. Lôn geuchik gampông Buloh Cut, tingkat nyan bék gata peurintah bak lôn. Nyan urosan si Prak. Ho ka si Prak. Hai Prak. Eh, hamboi Mak Asan. Han, han lôn Pak Geuchik. Ureuëng meunan pih neuak peuroh lam filem karton Aceh nyoe. Neupeuleueh lampu keudeh Bang MC ngat jigrôp-grôp lam seupôt inan. Bah beutreb keudeh lôn mangat brat deuh lôn bak TV. Udeb lampu peungeuh, bah igrôp-grôp beuhe inan. Ngat puas jitamong lam TV. Ah, lôn ka deuh bak TV, ka deuh bak TV. Halo, lôn ka deuh bak TV, lôn ka deuh bak TV, ka deuh bak TV. Lôn goyang habéh. Halo, mandum, lôn ka deuh bak TV. Yeh, ban. Ka jipeulon kamera, hanjeuet sagai jikalon geutanyoe seunang. Ka kheueh meunyoe meunan, lôn jak woe.